futi dikké. Te 70 bosór óile fua 50 bosór. Fua 50 bosór óile nati 30 bosór. Nati 30 bosór óiye de óile futi 15 bosór óiye baade ite zaibo na ar? Ite zaibo na? Aijja ki tuáñra héndilla hodún maincór buzóiya kuwala de héndilla hodún maincór fisé boi táikko, en hoito saidde. Zinore manúic fuza, ebadot no óiba. Inore manúic fuza hoidde, ebadot no, ebadot de fuza bec kom. Tuñí kiyólla aijjó udda eçe boi táikko, tuñí de híbattu alok ói táki faittá. Tuñí íbaye tuáñre ki aijjó 15 zon, íbar boyos 70 80 bosór óiye. Íbaye hoódde Arkanor hálot fottiyán buzí de añí. E matáttu onsebbere óite cúru goríyore, o matáttu Cílhali foijjonto añí siní de. Hon hañsá, Mondhúr hañsá. Híbaye yían siné de étalla, híbaye yían loi kiya, yían noóile e matát de e matát sanda goijjé. Yían noóile moloi fonná, mastor fonná foillé de Mondhú ba duikká ar no siné. Doinor manúic, uttoror manúic Mondhú zaibo de, Busidong zaibo, yían bar kúla ar no zaibo, moloi fonná bar kúla. Yían noóile o matát sanda goijjé, yían noóile duiyan sergen modarasát duñijjé. Doinor fuain óile uttore sinné, uttoror fuain óile doine sinné. Masalla hotá hoókkan cíkké, abar noóile hono mikká, hono mettellar foti maijjali goijjé. Mettellar hoódde buzór, añí ki hoitó sar, tuáñra ki buzór? Hono mettellar foti maijjali goijjé. Íbaye ferwane hoóban hoódde, añí behétor Rob, en hoódde, subhanallah wa bihamdihi, Allahumma magfirli, Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Mani ferwane yián hoiyóre koumore, añí toré zot diyai fari, toré faní diyai fari, toré hábai fari, toré luwabai fari. Íte bóle ferwane motta, uçé zongolor bútore góli, Allattú magir, ya Allah, añáre aró hókum goríbolla pawar dese na, añáre bol dese na, añáre en gosse na, añáre kessú dese na. Héçe bóle ette bogan sóol uggúa dikké. Allah jazakallah khair, ze maincé niki Abul Hashim, Nur Kamal, Enayatullah, Allah jazakallah khair. Sóol uggúa dikké, sóol íbaye duri, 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 duri zaiyóre farar mazé hoiyé. Allaye zuban kúli diyé, éilla hoór, mogor mui loot no hom, aró to fori tori fari. Sóole zaiyóre farar mazé hoi diyé. Ói, tuáñra bekuf ókkol, zibáye niki tuáñrare en hoó, añí Rob beggúnottú aró bahádur, behétor tuáñrare hábai félai fari de, íte sagói zongolor bútore Allattú maat de. Íte Allattú maat de. Doroza baijjá ailde honó goi. Tóile e doroza ban. Teye endilla ódde óile, ar endilla Ruáingga koumor mazé ziín buró óiye de manúic asé, ziín háidor uore, ítara ítarare ham goittó no der. Hontarare? Ziín 45, 40, 30, eçe ziín manúic asé yá, duniyai loi lubi gorer, duniyai loiyóre taalukat gorer, sistem ókkol banaitó sar, furi zargoi, añçi zargoi, no farer. Hítara program goríyóre ítarar dháke za. Háidor uore giyói de, ítarar dháke za. Ítarar dháke gile mottor foila cúrot fusár gore, "Tui hon? Tui Arkanor ki sinos?" Ítar sual yián. Ó, boiddottí, fottí boiddottí uggúa ki táke? Giyan táke. Giyan hoóde, giyan mare en hoóde, demak mare en hoóde, giyan mane Bangla hotár mazé demak. Giyan mare en hoóde, boiddali mare en hoóde, fottí boiddottí uggúa táke. Añára eçe, añára farar mazé tumuru kéla dil ebbar. Íte ítare giyan mailla de bóle duñri fanir lamor goi, íte ítare mailla de bóle duñri gasot aga, gasor aga turer goi. Ebbe cóitan nai no? Hé. Tura mura dóre yo, tura mura no, to maincóre dahái bolla buli ore. Akérotti maincé surai belai, ó yián no kolo beinalota, dinor 8, 9, 10 bazelote moiro azan der. Ekzonore mariyore bandor banai, ute gasot uçí ha teng erai belai ere, putu, putu, putu gore bandor bonnye de. In salibare doi mata wa. To, wokto boiccil. Iye yo, ibaye, aile mottor ibattú hokkán giyan asé, Arkanor zobinor babote hokkán cis asé. Tor are